Ib tsoom phooj ywg na, hnub no rau sib nraus nyob xeev Khuam na, tus nyiaj hnyav kawg nkaus na. Cov neeg sab sim tuaj li no coob kawg nkaus li. Saib seb yuav nrau li cas rau saib. Tuaj thiab los, tuaj xwb los pem no thiab. Sab dawb tim no yog Npom Khaum na. Npom Khaum tus tim no. Los ntev tsis sib ntsib. Tus sab ntawm no yog Nyuj Txeeg Tim na. No tus nyiaj hnyav kawg nkaus na, sib nraus nyob ntawm khub yaj tshav na. Tab tom muaj nyiaj ntxuav li no na. Txog sij hawm tso ces tso tam sim no ntag na. Cov neeg coob kawg nkaus li. Lawv tso 7 moos kiag tso. Tus kaub tes ntawd ces mab kas ntawd, tus yog cov nyiaj ntawd los tso liab, hnab no es cov nyiaj ob tug nyiaj. Cai mus. Nyuj nrau yuav tsum li no, tsis muab kuv zog. Koj nyob pab twg, pab tim ob lub teb los pab tim tsis muaj teb tim no. Teb los. Nag hmo koj puas lab pais pem, txawm tsis no koj tsis pais pem no. Kais los, txawm kais koj tsis pais pem no kais los. Los pais pem cas. Tau tau los thiab no. Lawv tau 16, 16 rau thiab, Tsis tau tau cas. Yog qhov muaj nyiaj xwb. Plaub no, koj ne, koj los. Ntej plaub ces twb los ob phav plaub, koj tus tsiab peb caug, no peb caug tag ces khiav los. Tuaj lawm. Koj tsis kam nyob ntawd. Txog los, kuv nyob ze ntawm tus nyuj teb kis, tus kaum peb hab pem no. Txog, nyob no kuv tib leeg nrog ob yawg me nyuam yaus xwb. Ho dab ntxwg los nyob tim lub tsheb dawb dawb thaub thaub txog sab tid os. Nyob ntawm lub tsheb dawb sab tid.